Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Зарплата. Эш хаҡы. Зарплата за год. Йыллыҡ эш хаҡы. Зарплата за год. Йыллыҡ эш хаҡы. Зарплата Радия Хабирова за год оказалась в два раза меньше, чем у его предшественника. Радий Хәбировтың бер йыллыҡ эш хаҡы Рөстәм Хәмитовтыҡына ҡарағанда ике тапҡыр кәмерәк булып сыҡҡан. Зарплата Радия Хабирова за год оказалась в два раза меньше, чем у его предшественника. Радий Хәбировтың бер йыллыҡ эш хаҡы Рөстәм Хәмитовтыҡына ҡарағанда ике тапҡыр кәмерәк булып сыҡҡан. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».